begûn fan 'e moarn noch mei in oantal buien en buikes en soms wiene it ek noch pittige buien. Dêrnei kaam de sinne, mar sa soe it net bliuwe, want de loft soe stadichoan fan 'e middei mear en mear berinne. Jûn en fannacht bewolkt waar en út en troch ris rein of lichte rein. Ja, de temperatueren dêrtroch sa om en by de sân of de acht graden hinne. De wyn út súdlike rjochting wei, sis mar súd-súdwest, en dy is matich oant krêftich, de krêftige wyn yn it kust- en waadgebiet. Ek moarn begjinne we noch mei in protte bewolking, mei kâns op wat rein of lichte rein. Mar dan, letter yn de moarntiid en yn de middei is it drûch en dan kin dy sinne al mear tefoarskyn komme. Temperatueren moarn oerdei sa om en by de tsien of de 11 graden hinne en de wyn, dy komt wer út súdlike rjochting wei oant súdwest, is noch altyd matich oant krêftich, mar dy wyn jout de moarntejûn en moarntenacht fluch del en dan falt hy hast hielendal stil. Dan ha we kâns op mist en dan sakket de temperatuer ek nei sa'n trije of fjouwer graden. Wol op nei de dagen dy't folgje. Woansdei, tongersdei, freed. Temperatueren oerdei om en by de acht graden hinne. Ja, de nachten wurde kâlder mei kâns op froast oan de grûn. Fierders is der flink wat sinne en hawwe we ek noch kâns op mist of soms tichte mist. Uteinliks in wike mei prima waar en dat set yn it wykein noch wol even troch. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.